Снысан кодтой Уӕрӕсейы цӕрынӕн хӕдзӕрттӕ хаццоны райсын асламдӕр кӕм у, уыцы номхыгъд. Афтӕмӕй дзы фыццаг бынат бацахста Кировы область. Уым хӕдзар ӕппӕты асламдӕр ис райсӕн. Иу агъуыст кӕм ис, ахӕм фатеры хаццоны аргъ у 7652 сомы. Фондз хатты зынаргъдӕр сты фатертӕ Мӕскуыйы. Бӕрӕггӕнӕнтӕ сбӕлвырд кодта портал Мир квартир. 76 регионы. Элитный кӕй хонынц, ахӕм фатертӕ дзы нӕ нымадтой. Хаццоны ӕргътӕ асламдӕр цы регионты сты, уыдоны хсӕн Курск, Пенза, Брянск, Псков, Кострома, Фӕсбайкал ӕмӕ Алтай. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сбӕлвырд кодтой рӕстӕмбис нымӕц, 13 000 сомы. Уый иу агъуыст кӕм ис, ахӕм фатертӕн. Дыууӕ агъуыстӕн 18 000 сомы иу мӕймӕ, ӕртӕйӕн та 35 000 сомы. Ӕнӕуый алы регионы дӕр алыхуызон ӕргътӕ ис. Диссаг нӕ уыдзӕн, нӕ бӕстӕйы ӕппӕты зынаргъдӕр фатерты хаццон аргъ Мӕскуыйы ӕмӕ Санкт-Петербурджы кӕй у, уый. Уыдоны фӕстӕ та цӕуы Краснодары край. Уый та специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ курортон горӕт Сочи ногӕй кӕй рацарӕзтой, уый тыххӕй. Хаццон аргъ дзы у 41 437 сомы. Дзӕуджыхъӕуы та мӕскуыйаг ӕргътимӕ баргӕ ссарӕн ис ӕртӕ ахӕм фатеры. Уыимӕ ма Новосибирскы, Волгограды, Воронежы, Самарайы ӕмӕ ӕндӕр горӕтты. Фатертӕ хаццоны куыд исынц, афтӕ сӕ парахатӕй уӕй дӕр кӕнынц. Уыцы хыгъды дӕр Дзӕуджыхъӕу ахсы фыццаг бынӕттӕй иу. Фатертӕ, дам, нӕм балхӕнынц 15 бонмӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм уавӕр ис, раздӕр цы фатерты цардысты ӕмӕ сӕ дыккаг хатт чи уӕй кӕны, уыдоны хсӕн дӕр. Ацы аз ма нӕ республикӕйы 6, 11% фӕасламдӕр сты фатертӕ, студитӕ кӕй хонынц, уыдон.